Драбаларон, Байл Куранжил Болан, Сахасригарот Унитемельтох. Республика Кастыгэ Тенгехардар Тухуттан сюхю ахын атын регионлардан атылхарга көхеллега. Білеген оттохын қамытын тухынан бітехек чақчыны білехенерер брифини болғой. Оттон бүгінгі республика үддінен опсайынан Куран жыл турбутын себастан. Бастакетнен туран, бо Россия правительство тахамегар, бо мандак саллах бухимай гюскаевитнен эмие көмекөр дүбүтүгер тухалах болодиен, иккинен бейбит терехмит үледе битнен бо улустары барларын керинди бит, оннотон бухары ылнан олара бот, төхекаларынан баароту бартын оттон этинне атын улустарга баран, рахсиндерге баран мобильный бригадалы территориалан үлени териер туғынан. Беге тұғас министерствен программаты манна офсая 34 миллион солковай үпкатчы мобильный бригадаларге көрілінен тұрар. Білеген өсі итағас бет деді 5 миллион солковай ден соттан олар бұд, онтуға бүтін әме беге көрді олар бұд, онда та болуқ бүттен әрене бет ити мобильный бригадаларге. Иккенен итихпын бағарабын атын ыллы хытар регионларга эме саяпка төрттәте бит ол курдук холобра эммекан итенне томпо улустара магадан улугар от турга онна ататларга баһарын олары бит онна магадан улугын тегасы министрлыгын китте кепсети бара турар күн бүгүн Амурска областка беге эме кепсети толары бит офсе потребность бит барата шүбе бестигинче тонна кериңе сүбе бестигинче тонна гадылы ото республика тасыттан келген планна кут 10 тыгынча кереңе тонна комби корманы, этен 3 тыгынча тонна кереңе гранулированный оту келген планна кут онно бары тигер беге билген тарахын үлетен ита жабыт күн бүгүн Бухолобра провисте биз сидатыла салаячылар делегация Амур облагы баран этенне эме кепсетер кепсети үлөрүн тыкпыт этенне бу беге муниципалитеттер бир Бухолобра билген усалдан баалыга күн бүгүн бу Амур облагы тиен уже дого барда жер этенне бу чурапчы мен ханс устар эме Амур облагы эме таккан тибет отторгар үлөлер буланын дактар ондон сүннүнен Рахсиндерге тен этенгелы брагылы бит сиддери сөргүтен бу кыстыр буламытын кыстыр оппутун ыларга билин онны күстәк сорудак турар бияк. Эхеге тоғын туынан брифини көрдүгүт салгы сонуларга көхөбүн бүгүнгү бериге. Унууга барбыт бот сыгын эйлегер өрүс утун тахыма түстө. Сукайга республика сетте юрбаарын моллардылар, оны оту төгүрөттүлөр, сүрбөбес саңа оту болулар. Сунтарга вакциналарга жөнү көгүлүр тугар акцияны билдирилер. Усалдын барогонугар улуссалар өрөмөнүлөр быйыл Мигалкин Акоёмов атынан мындабы бөһүлөгөр Ленин улусларын улуктоктук оңороллор. Бүгүн Жокускай Куратсиригер болт лицензиятын серебие боюнла быйыл аан бастыгытын туртаска 2 квотаны көрдүлөр.
Бүгін республика премьер-министрі Андрей Тарасенко олу сонна куарат укруктарын бағалықтарын кыттам уняқтаты сылыңарын ұстығыдылы бұд. Үлі қамна сонна неке бұл андар тұғынан кепсеті онлайн неманан болла. Местетегер медицинская коммунитарии, лохтау бейіні салайыны органы регионы салайар кейінді кітта жай сұйтын, муниципалі үңгін электронай неманы оңыру тұла жүлігі болла. Этіне тағынан тағас тердилетін бұл простары тарылындылар. Болғымты өсеті қайыстыпытын өйін саңа механизмдергар урылында. Момалуғын ұға барбыт бор сығыне елегер өрі сұтын тағыма түсті. Мұңы тұр кербей 600 сантиметр боллағыны бүгін күніз 4 часта отырғынан ұл 513 сантиметрге дерін амтады. Нәйленелек бұңға қысала бұғы майғы білдер біттірі аспыт күн манны ұл құтталақ тағымға тейбіді. 2 жоналар ор жетін ол бору ұға барды, үске аймақтырғар көхен баран білеген жәлергер төнінділер. Ұл ұсқа ұраты бәлемді бұл режиме салханыр. Аны юрбахарын тұғынан кепсейбен суққа егер республикаға сәтті юрбахарын моллардылар, оны оты төгіріттілер сүрбеве саңа оты болдылар. Авиация бахар үрдінен сүрбе ағыз көтіңі оңырын үст тонды оны құтты. Төрт нәйлен елі ақпуңға тарған бұт оты көсті контрол ғырдалар. Бүйінгі тұрыққа особы ата контролға ұлабыт еті ғорнай бахардар, ғорнай луғын та бахардарығар өрт онына та көрелақ бөліктерін тастырығар. Ол үрдінен тәкәбәйге сейтті саңғар, онына күрікі үйе білі бағардырғар бұл білінге тұрыққа бұғымты ұрауыд. Бүгін ұмырура үйдер 2-тіген чатан таққа кейі, 200 бейін ағыз техника. Оттүкі білім республикатаға бұланы күн бүгін 6-15 бірген туалла. Бұйыл опсайынан оттүк әтенге ағарын тұғығар тұғыншаттан тақсы қошуылынайы, 4 тұғыншаттан тақсы километр идетей сетемен онына сүйірбет оғы саңғар километр уат клинетін күгінгі білімнен сүйер сотор саңғардар елденір. Бұтығынан бүгін вице-премьер Дмитрий Садовников оттүкі білімін неге анамы бұнияққа әйтінерді. Күгінгі білімдіне штаб бұланың бұхытынан үлі бара тұрар. Бүгін бүгі ұлаққан районлар бұдын, онына городской округ трехит бит, он тут би докладтарын хитап на или тетим нахтык баран хер, он тут вопростар прокуратура да тюттен, Роспотребнадзор да тюттен, ескабетлер, ити юрдер. Манитенге республикаға коронавирунан ұлжақ саны әбеллер аспыт суққаға сөйсір балты кейгірейді. Жүкөзгегі 6-10 сәтті түген бейлетінер Мирнеге 14, алдыңы сәтті аммаға Ленскеге нейрінгірігі ұс алдыңы 4-тү кейсі тұлында. Атанол ұстырға бірдек келей түбәлті тағысты. Суққа егер сақасырын лабораториялары үст тұйыншатын тақсан алығы жәншейділер. Сұнтарғы вакцинаныларға жону көңілдер тұғығар акцыны білдерділер. Білеген үйірі әлбей тұрар кемегер мандық жағаны олыс тоғы-остоғы. Салғы ұлыстағы корреспондент кепсияға. Улуска ковид балагынята кытаатан турар бүгүнгү күнгө барыта 510 киши ыалжан 12 стационарга эмтенини ахар. 2 ыракан туруктаг жону мирнеге ыттылар. Онуага корона камсыгын утары быгыны жон төһө ылары. Быгас бастакы потоктарга осы күнгү үстөн таккан киши ылатчы. Билген хин ары ягаян бараннар хин ары эбилленерлер. Күнгө ортатынан 35 киши болар. Үксүн нэлене үлелер араңата ылайдыр. Атак ол бүйгер биле үлелебеттер, хрониктарыңын ылалар. Жон доробиятын туһугар улус жаһалтата араһы тобулар сунтар улуга 200 сүрбе сылын көрсө быһыны ылбытчоңго акцияны биллерде. Нива масынаны кытта серге 12 iPhone Pro Max 10 датын сыналак биристери оңнотоллар. Вакцинаналар надалах тегендейвин кас бидди ки ылгана бирхе мөтелбет агана общий токпут үддән бере биле вакцинированнай бут он профилактический токхаме үддән бере бит. Он иммунизация бут общий массовый ток иммунитет так болот. Лекин бу улар надалах кас бидди ки хене ылын дивин. Он бу улар гаден бу акция боло турар. Лекин келен вакцинатын ылан кыттан перискетин хүйүн. Қаспирді кейі доробиеті бейтін илетігер вакцинаны ұлын қырысқаллақ болын. Нұргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Саға телевидениеті, Сунтар. Намылуғыр көліппіне жатта ғоты үйінен қығалғаны өскетті. Бүкіндерге ұлыс кенігер өссі бір көліппіне үйімет ұчастығын болылар. Қағызды сылын бұ жатта үйінәйлі суығыңырыр үләға лоқта оқтар ұтчат ұнына жағалты өлі әйттір ұлсалар.
Ортук брагылыбы доғыруаққа құтонғы сатайан тұран үйлер дейлер. Бастықы қомыстан әйлігері гекке гектария нәқсірі отта абыттыра, маны тәңе көліппінен әнерген әчілер ұтарық сұғу әне үтілдір. Атын соңында президент Владимир Путин осколы верен әчілергер бәрелер 10-тыңчы солқобай сұлмала бір кемнәк түрлі бүрі атыржы қайын 2 күнігер көрергі сұрнақтады. Бұтуынан дойынды бағылыға саңа өражылығар бәлемінен не тула ұдылы бұтмұняққа әйтінерлі. Маныға өлі онда социалны қарысқал министер істебетін салай ачыта пенсия фонда та қарчынан өй бүлі елі бұл жоқтың 2 неделейнене ұдарға бәлемін туынан әйтінерлі. Онын ғон сәтті мүлін верен әчіге бәлінденіктен сағылан тұстақ түрлі бір ағылан сағылыға. Санатар болаққа Владимир Путин осколы састық оғылы жекергеттерге теліні, оны ғыстарыптан сүрбестергердері дұрубеларға ачықтағы чыққа көмі қарчыны берер туғынан жағалы тағар бұта. Онтон жүкөзгеге суылың ұру бұйылғы сыллағы бұлағына төрдін бірген толла, беллерін күрді күлі құттала соғына қашысты бала ғайын соладен националы бірек етінен бірір. Бұйыл барты кейін көрікі төрдін 9 км суылу саңардан тұпсаран беріктірі. Төрдін төрте бейекке үлі барарыттан 12 тегер үлі түміктенне бұ суылынан сұры табығастақ болла. Осы төрдін төрт объектақ бұд, ал төрдін төрт объектан бейекқа ағыса беге переходящий на следующий год. А тут алтабектан биха, а тут икебекке блин үле бара турар. Лохан сүйүн подрядчик биха был Рига автодор була. Кине хайрбы бес объекта, сүрбы бес километр. Ал хайрбы бес объекттан кине 12 бега полностью работы по асфальту бидерде. То кине туна хатастан, хатас өтөттөн бе кангаласек барнебез. То есть хатаска, пригородка, тесфабрика үлөтүн по асфальту бартын бидерде. Блин работа стали стуха. Знаки освещения у нас обустройство разметки дорожной. Сайын Құран күні баттыға барығонғы ме ұлысалары рөмінділер. Бұйыл Мегалкен Акөйімов атынан оннан мұндабы бөлігер Ленин ұлысаларын ұлықтықты қоңырылыр. Сол иіс қайда қоңғылары Никитерина Мосова местетігер тиен көрді етті. Ирақтан бор-бұрғайар тыс ұз көгінур үлі өйігер тиебет. Бұ Иван Мегалкин ұлысата өтір нарманлық дәқсіліне ұлықтықтық оңығылы иліген. Иннегінен инекенті масквейтін жаңы тәрілтетін лөйттірі, бәрт әппетті олаға тұрмыттыр. 700 метреттен тақса ұсталақ керчігі 5-6 қонуынан үлдетен көнлерін оңырықтақтыр. Основной центральный условный кирилл, который он был 40 лет победы Лонгинова, он на Туркена Ленина. Олимпус Олары кирилл, нежели теннехенге, или основной баратура, он на Антон Челбо, Рупитян, Колор, Бочува, Сенга, Дагалдар, Уга, Барбатарн, Году, Ленинга, Дагалдар, Бусол, Блин, Юден, Келлер, Олим, У, Ахара, Немион, Катун, Шотам, Барбатарн, Огород. Улыссаға бұғыру көмағы үлтіретілібіт гравитағы күтан жіппінетен оңқой сирен сабан очырын чашырын дәқсілейлер. Холбан тұғынчы көп материалы, түрт мажет яхника сүйекүр, сопардар күнге қастада кырыналар. Уантан нейін тақаты кырыналыт қайдақ табыларына. Бұл есім асуал, бірмен кем біле тәуеті олға, отыпчы тұртығын боларыны. Бұл манна жұғас. Чувствительно подаем кондук он уладит обурон туманно солгата же. Вот он крави тайлане. Бугента тарне чаритета тарта. Бірек бұғытнан бастан бұғыру 34 сантиметр қалыңғыны құталылар. Ол үрдінен 25 сантиметр кумағы гравии әбектіяқтер. Жону мұжытаға қатоп техника ұғабаттан төттүрі тары қатайдыр. Бұл қасыма тоналақ темір өтіүк студент Коли Бұртсов үлетінен бір цығдамдық қамсыр. Санкт-Петербурдағы университет өз көрігін студенті сайынғы сенеланғар үлілен қамсан бұғар қатар. Хасады тоғыстан кеғ Бұл қамастар бұрағы бұтырын керейдер тарқатар өнімен тасамын бәні қайымын, ұплатникін амын. Оны мен қатуғым 13 тонналақ, үш оны вибрациялан әрі әлбәтәр туын, баттүрді нагрузкатын хелге, оны күнен ұплатникін әр. Суолың ұратшылар Мегалкин ұлысатын бітірақ сұат, аны Акөйімов ұлысатын көнілі өқтірем. Етенне мұндабы бөгілігер үлі әқтәқтір. Бұл аңғылар үлілер барда баланы отық күнілер төмектен әқтәқтір. Опсай ұғына, оңғылықта сол ұғына 3 км, 600 метрі. Мұнна 11 миллион 700 тұғынша үлкатшы көрілілен оңғылықта. Бұл 11 миллион 700 тұғыншаттан 6 миллион 300 тұғыншатта бұл сол қағыстыветін, министерстіветін егінен конкурсына ұтбор ағымыд. Бұл
республика дорожный фонд от этого бюллетня нехта. Он на 5 миллионов 300 тысяч был алохтаб бюджетом кролюхта. Эйл сайын бұрауынғы сақасыры норуаттарын спартакиадата ұйтылдығам. Онны ұрақтан жүгастан ғалжеттері көрсе өрі, суол ес оңғылдан көне ұлысалар тұрғылық тақтар. Екатерина Лосова, Петр Аргунов, Усалдан. Республикаға сырын ұрауатшылардан бірдестері амма тұқ айыстыматын оңғырын тағарыр кооператива болар. Кооператив бастығы продукциятын ағысыллағыт оңғыр бұт, онтонылай үләқамнас тағарылақты ғытылар. Білінтүрін сыйрастағын тұспа-тұспа технологиялағы. Аммалар Амгинский генаттағы сырдара голландская сорка майгынныр күтанақтыңы сыр болар. Ол тұғытын лөеттер сөйбұт үйті өргұтан, қос тұмнытан, ағыты күтан, ежегай күрдік қатаран, бұтарытан, үйтіні қалылар, қалыптарға күталылар, етенне сөрінсірге ұраллар. Маннық сыр ортатынан түрден қонуғынан бәлем болар. Бұламыт 12 тонны болағына бейі білген қолабыра, бақа аджанан қаян бейін бірігін оныңдыра ұлысар. Оны тұн әтенген аджанмақты қаяғы қалдап күтіна. Так, сюда биха икинари кудук бар, оно то была мати сиди як пити кудук. Блин була бихи бихен икки бирен товар номеров. Антон продукция хою итенер табуллар болан кооператив үлүнгени бүтүн итенне элге хайсвартан тутар. Бүтүн тарыта төшүгөй. Абаттын бүтүнтен келе турар. Онна жаныдыр балдар. Күнгө билген 9 тонна келе турар. 9-9 тонна такка болар. Білігін сыққа үс үләхет итеніне сәйінгі кәмге доғабырынан икі асколоға да үләлесіл жаллар. Бір семеннің бігі премьеріне тұғығын, сәхетті оңынтан тұғығын кейлі қатынды. Оңы құлығыттан түрдің күн стоққа тұрады Сазырғанияға. Түрдің құлық плюс-минус жа 5 күн болар. Оны дәбіт амсайын көрінді бәдін тақыттан көрінміт, білінміт, тұрмағы Қолуымен дейінің бұл ғоралік біт, бұлым бұл астамлы бұл ғаландыңызға біп тұға бұлағыны қалар негер болан үйгіз ұлған күйіз онына бар атыра. Бұл күрдің сыр сыйғын ләхеттері бұлғы бұлағыны толар орғаден сыйыл сұрып тұр орынан күйіздәқтік үләлі сылжалар. Маныға кооператив инникетін аны адыгейске сыр сордың оңырын көрір бұланнақ. Тамара Сметанина, Михаил Мшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениеті, Амма. Бүгін жүкілскай қорат серігер көңгі тұяқтаққа бұт лицензиятын серебейі болла. Бұйыл аңбастығытын тұртасқа икке квотаны тұрдылар. Ұрыткен қораққа тұртасқа квота өтірінен көрілеліге. Сихили Татьяна Филиппова сюжетігір. Урукка жылларга жакускай корат серегер туртахы бултурга лицензия тыырылла лиге. Быйыл аан бастыгытын икки квота көрүлен үгүз булчут сүргетин көрөктө. Чурапчаттан төрүттөх корат олохтоого Алексей Лобанов улахан бултка табыллы мүчүк кыннарден ырасаналак. Мен бэм халаура хэнттан бултуубун, тахалар бэ осунан бултчут жамбулакча. Олеинтон маннык халаура терэхэннер ютуллалара хүрдөгө шөйдөн. Оннотто чехине булла. Бұйыл барыта сүрбек кес аяпқа келбет. Олортон 5 бұлчуд местетігер келен серебей қамытын көрді. Оннағылар бұхасы бәйінен кетәділер. Қамығыя бұл билеттерін нөмерін кіріталан бір тәң ихеттерге ұғыталады. Онна бараба аңыр кетен қырачан кейі илетінен тартандылар. Туртас көріңдерінен арарын иккете төқтіруен ұйттылар. Все полувозрастные ден категория туртасқа заявка вербит 15 кейкеттар. Онтон до 1 года денге заявка вербит 7 кейкеттар. Мұран анныттан өрішкерлі, онна Табагинский мыс, онна Кангаласский мыс, онна арылар, өріз арылара келелдер, общая годия. Бұ үйгі республика сорық ұлыстырға рәме бұлчуттар бағала құмағаларын тарданылар тәрәхінге мұсты оқтыра. Қолыбыра аммалар отайын 30 күнігер үйдар бұланылар. Бұйыл ұлысқа 6-10 квота бірілі біт. Әға, үбебей жәйліне керін тұрар, әтті квотаға. Қабырға алтта заявление керен тұрар, алтта квотаға, таяққа 5 квота керен тұрар, 35 заявление. Косуля 202 заявление кейді, бүтет квотаға. Оттон республика бүттіуінің қабар сәребей атыржа қайын маңнайы күнігер экология министерсіветін сайтығар онлайн неманан барыға. Манна сақа сәрінірдінен бігергеммет уопсай лицензия ақсанын 35 бірігінің үллер ехтірі. Оттон өсі 35 бірігіна бірділен ұрайонларынан тарғаммыд. Итен нақалбыт 30 бірігін күйлі әлбетіге қарыстырға үлеспет жонға ошарта соқ берелдер. Бұйыл бұл республикардынан үстігінші 130 болды, құлағай бұт 536, күл тауыт сүрбетігінші 260 ағыз, тұрттасқа 2 тігінші 611,
чубукуга агасус сурба алта бүчэнгэ 2704-дөн алта кийске 74-түнчө агасус 15 эхэгэ 2606-тон алтыны ыйтан сагалаан бартар тарпыт булчуттары көңүлөрүн туханан кен келет айганы керен баянай белеган сом суктара. Татьяна Филиппова, Григорий Хлопков, Аматага филиал, Жакускай. Эмикен Луттан Рахсергетру Мыцылгыттар Дугуйдан Винокуров онна кенде күтөйте бүкіннерге үйхәбілуттен салгы аттанналар. Сақа сирен сүйсіллах үбілуен бәлетер Москва Куара кәйтылар үрін туна қығы қақытта Сақа атын туризми сайынлара сығылла сарыптағы Дугуйдан Винокуров онна Мечем Неустроев кулын тұтар ұйгар оғын аянға тұрым мұттара. Салгы айынлыр ветеринарына тирәһендене сетис биттер. Салгыларын уны бәйләрен дорауыялара турыга өчүгә диллер. Отын сүрбәһәтте күнегәрнән нәһлегетен үһәбүлүгә уңор торы тарапарыңга кирен корон нәһлегер бир хана сылгыһыттар үнүр банан сунтарынан салгы ленске гетер аяңга турунулар. Юрий Стрышков, Анна Григорьева, Сақа телевидение тәбүһәбүлү. Сонны көрдүгү телеңге болун көрсөк кадери.